Sawv ntxov no ces mus nrog cov kwv tij li noj peb caug na. Ob hnub no ces rov qab tsaus huab lawm. Tsaus huab tiag tiag na. Nas tshauv zig zoj, dej tse ces nrog nrij nrawj xwb na. Dej tse nrog cov no xwb na. Ntshe noj peb caug xyoo no tsis lom zem li lawm. Hnub ces xiab ib lawm na, kwv tij los noj peb caug ces mus nrog noj peb caug lawm. Noj cov me nyuam sawv daws npaj npaj yuav mus nrog lawv cov kwv tij peb noj peb caug lawm, cov me nyuam lawv npaj, npaj nyias khaub ncaws zom zaws lawm. Hnav khaub ncaws mus, hnav khaub ncaws mus, ob niag me nyuam no liam tiag tiag. Peb yuav mus nrog kwv tij noj peb caug ces kom lawv hnav khaub ncaws peb yuav mus na. Mus txog, txog cov kwv tij mus noj mov. Tuaj tau tuaj txog ua qab no, kev nplua tuaj qab na. Tau ua, tsis muaj tus ua tau ua. Xyoob tau ua. Tsis muaj tus tuaj li hnub no. Hnub no peb caug coob coob hab ces tsis muaj leej twg tuaj li. Ntshe kawg ib ob leeg noj tag no cov no xwb lauj. Es lawv cov yawm tsis tuaj lawm? Lawv yawm tsis tuaj lawm? Tag kis tsaus ntuj mam ua. Muab los ua kiag xwb. Tag kis lawv tseem nyob hnub pem yawg tswv ces tag kis tsaus ntuj mam ua nyob, tag kis lawv twb los yawg tswv nyob neeg ces. Tag kis los a. Ua zoo nkauj no na. Kaus npua teb. Koj maiv na. Loj mam txwv, mam txwv, koj nkim kiag tej nyav tawj tib loo os. Twb ua peb caug tas tab ua qhov tas xwb las. Nej tim kuv los peb mam tuaj tim koj tag ces peb tuaj yawg Rwg xwb. Tim kuv tuaj tim koj tag ces tuaj pem yawg Rwg xwb a. Npias los haus tsis qaug tab haus, haus tas haus tas rau los qaug li os. Haus npias hab haus cawv haus tas rau los yoj yees li hab os. Ib leeg peb ces noj peb caug ces peb haus tsis tau cawv, peb haus dej qab zib thiab haus npias xwb. Hnub no peb caug tsis muaj kwv tij, peb ob peb tug no xwb. Yam no nas them rau koj ces. Haus lauj. Muaj los lawm. Mas. Peb caug peb sawv daws haus xyoo tshiab muaj dag zog, qhib xyoo tshiab mus, cov tub nyuam tes mus ua noj haus mus npab mus suav los Tib mus zoo ho mus khwv lub nyiaj txiag los khwv los mus tib lam txawm neej koj lub suav maiv, koj puas muaj tej lub suav maiv kws tsis ua Facebook? Qaib tuaj, qaib na. Tsaus ntuj a. Sawv daws muaj ib tug noj tsiab peb caug, lub niag qhob loj mus saib tau qaib na. Lawv hab. Nqaij los ntau, npias los ntau, dej qab zib los ntau, cawv los ntau tab tsis muaj khaib noj. Saib tau qaib. Tus no tus ntxias hluas nraug kob tshaj lub zos mas muab kos no ntag. Ntxias hluas nkauj, ntxias hluas nraug kob tshaj, ntxias hluas nkauj kob tshaj, ntxias hluas nraug kob tshaj. Qab kawg.